Piancil a lian 48, a neu 1 pan 22. Jacob in Ephraim le Manasseh thupha pia. Tua zawh a sawt loin, "Na pa a cina hi," ci-in Joseph kiangah kigen ahih ciangin, amah in a tapa nihte Manasseh le Ephraim a paipih hi. Jacob kiangah, "Na tapa Joseph na kiangah hong pai hi," ci-in kigen hi. Tua ciangin Israel in a tha sanin a lupna tungah a tu hi. Jacob in Joseph kiangah, "Kanaan gam Luz ah vanglian Pasian kei tungah hong kilangin kei thupha hong pia a, kei kiangah, 'En in, nang hong pungsakin mihing hon khatin hong bawlin, nang khit cianga na suan le khakte tungah a neih tawntung dingun hih leitang ka pia ding hi,' hong ci hi. Tu-in Egypt ah nang kiangah kong pai ma-in, Egypt gam sungah nang sung panin a suak na tapa nihte keima a ahi hi. Reuben le Simeon te mah bangin Ephraim le Manasseh zong keima a hi ding hi. Amaute khit cianga nang sung panin a suak tate pen nangma a hi ding hi. Amau gamluahna, amau sanggamte min tawh amaute kilo khawm ding hi. Bang hang hiam cihleh Padan panin ka pai lai-in Efrath tun madiak Kanaan gam lamkalah ka dah nadingin ka zi Rachel hong si hi. Efrath Bethlehem paina lampi ah amah ka vui hi," a ci hi. Israel in Joseph tapate a muh ciangin amah in, "Hihte kua ahi hiam?" a ci hi. Joseph in a pa kiangah, "Pasian in hih lai-ah kei hong piak ka tapate ahi hi," a ci hi. Amah in, "Kong thum hi, amaute thupha ka piak theih nadingin ka kiangah hong paipih in," a ci hi. Tu-in Israel mitte a khanghamna hangin manga, amah in khua mu thei lo hi. Tua ahih ciangin Joseph in ama kiangah amaute paipih hi. Amah in amaute namin a kawi hi. Israel in Joseph kiangah, "Na maitang a hong mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi Pasian in na tate zong kei hong musak hi," a ci hi. Tua ciangin Joseph in amaute a khuk panin lakhia in amah mah leilam nga-in a kun hi. Joseph in amaute gel la-in Ephraim taklam khut, Israel veilam khut ah, Manasseh veilam khut, Israel taklam khut ah a paipih hi. Israel in a taklam khut zanin a nauzaw Ephraim lu tungah nga a, Manasseh a ta upa ahih manin a khut kipaihpehsakin Manasseh lu tungah a veilam khut a nga hi. Amah in Joseph thupha pia-in, "Ka pate Abraham le Isaac in a na a sep Pasian, tuni dongin ka nuntak tawntungah lam hong pi Pasian, siatna khempeuh panin kei hong tankhia vantungmi in hih tangvalte thupha pia henla, amaute sungah keima min le ka pa Abraham le Isaac min kizomsak henla, leitungah amaute mihonpi khatin khangsak ta hen," a ci hi. A pa in a taklam khut Ephraim lu tungah a koih Joseph in a muh ciangin, tua in amah lungkim losak hi. Ephraim lu panin Manasseh lu tungah koih dingin amah in a pa khut a la hi. Joseph in a pa kiangah, "Hi lo hi, pa aw, hih pen a suak masa ahi hi. Na taklam khut ama lu tungah koih in," a ci hi. Ahi hangin a pa in nial a, "Ka thei hi, ka ta aw, ka thei hi. Amah zong mi khat suak dinga, amah zong lian ding hi. Ahi zongin amah sangin a naupa lian zaw dinga, a suan le khakte minam lianpi khat suak ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tua ni-in amaute thupha pia a, "Note Israel sungah thupha na hi ding uh a, Pasian in Ephraim le Manasseh bangin note hong bawl hen kici ding hi," a ci hi. Tua bangin Jacob in Manasseh mai-ah Ephraim a koih hi. Tua ciangin Israel in Joseph kiangah, "En in, kei a si ding ka hi ta hi. Ahi hangin Pasian in nang hong ompih dinga, na pate leitangah nang hong paipih kik ding hi. Tua tham loin ka namsau le ka thal tawh Amor mite khut tung panin ka lak mualpang khat na sanggamte tung sangin nang tungah kong pia zaw hi, a ci hi.